Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv John ruhna 6, 20 khou rui 23 e. Meicpui akhat rui na ruipui ganv khou ryanramei azuh nai e, kalam thu katuang khwang ganv guang the. Tiki ngasatna tei puanc keylou pwkhou karam ryanra guay tei ningtow dat mak khe. Kalam thu maansei akhat mbaanv khou puanclou the twna neihla the. Hei tei kumna ntaw nangniw lungc ryanra e, tiki ai nangniw ta ariu dat puni. Mi khou kiu nangniw neihla puni, kumna nangniw neihla tei meic ganv khatna rui sini nangniw khou rui latganv dat ngam ni tu hamh the. Mi nungc kiu nangniw akhou ramh khat sini neih dat ni tu hamh the. Hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, latchampa khatni latchampa aniu ruina samei hei kaba thuk kanmei tuang aniu khang dinclou e, latku dinclou e samei kiu thu, aniu ruina sa pat tina, swan pat tina, kading khou laatow ngam makmei tei champa ruina aniu khang dinclou e. Asei tuang gaychamv khou Jisu Khrista ruina salou e, kaziap nunc guay khou kamei ruina tat kanimei chaengluan ramnaloumei tuang lat sa ganv khou tei, kaniw zaengsi bammei ganv khou tei, latchampa gaymei tuang kaniw khou salou kan e. Hei kiu thu, meicpui akhat rui na ruipui ganv khou ryanramei azuh nai e. Kumna katuang khwang ganv guangpui ganv khou, kamei rui na nunglou nimei ganv guangpui ganv khou ryanramei azuh nai e twna salou kan e. Tiki mi meicpui tei ruina ngasatna ta tei puanc keylou tang pwkhou, kamei rui ryanra kanmei kaguay tei khat sini ningtow dat mak khe, amuh ngam kan the. Tiki neihlamei ruina padik the, tabui cho tiki mbaanv khou kamei ruina ngasatna khatni maansei ta hei puanclou the twna neihla the twna Jisu Khrista rui kaniw khou salou kan e. Aniu mbaanv khou lungmei hei ntam makna nuh mak ge, farewell tii makna nuh mak ge. Ke Jisu Khrista ruina aniu khou saloumei thu, tingsaengzaeng ntam khang ram mak ge, zaengna khat thu ariu dat puni de, neihla zaeng gayna ariu puni twna kamei rui salou kan e. Nguay, aniu mbaanv khou lungmei twmei thu, ryanra ryanriumei ariu makna nuh mak ge. Zaengna khat thu zaengsipui ganv nai puni, katuakmei ganv nai puni, swnuhmei ganv nai puni. Tiki mi guay tei luai ngam kan pwkhou, aniu khang kaganv gaymei neihlamei ganv nai puni. Asei daw hei, aniu kandih khou hei ravpuat gay makmei COVID-19 ruina lockdown swlouna khatni meic azuh ta swluai kan the. Khatni meic azuh ruina ryanra bam e, aniu khang ni tingchatmei azuh pat bam the. Kumna khat sini kaipouc Ravguangc ruina salou kumna, meic ryanramei kadam luai pui gang pwkhou, neihlamei dam nai twna aniu machun bam khou, Ravguangc khang thu kaganv gaymei nai e. Nzianmei Ravguangc ruina aniu ta gaulou zaylouna bam e twna lwm khou, tabui cho tiki katuang zauzian hei tak makna aniu khang tiilou bam e. Neimei kaguay khang tiilou bam e, gaeklou bam e, khatni aniu ta makalou bam e. Ntammei, meic theimei swmei, zaengsimei, ryanramei kaguay hei tingsaengzaeng nai ni tu ram mak ge. Tiki aniu guay ruina kaipouc khou guang kariu dat bi ganv khou tingsaengzaeng neihlamei laatow puni. Maansei panty hei thu kapmei, ryanramei, mikdui keymei, ariu makna nuh mak ge. Thingbang panty khou sini thingnui kiangmei ganv nai e. Akhatni kasat kanui kathan padat bi ganv nai e. Thingbuan theipi ganv nai, kathu khou rui panty than thau datmei ganv nai e. Heikumna asei tuang lat champa khou ruina saloumei kumna, ryanramei ganv nai bam khwan sini, neihlamei ganv ariu dat puni de twna aniu lwm bam khou, aniu tuang zaengsimei le mikdui kaimei kaguay hei zaeng nei khat thu Ravguangc rui aniu khang tineihlaalou dat puni de. Railway tuang tunnel khou aniu guay ruina tat pi ganv khou, zing zingmei tuang khou ramh khat sini how makmei tuang aniu hei experience laatow e. Samei thu, mei tuang zingmei tei luai gangmei ganv khou gaanvmei ta how dat re. Hei di kumna aniu panty hei ni kaganv khat khou zinglou sini gaanvmei nai e, gaanvmei ta ariu dat puni de twna aniu guay machunna tatmei kumna, aniu panty khou zingmei ariu bam khwan sini, ryanra zaengsimei mikdui kaimei nai bam khwan sini, Poubauhmei Ravguangc khou nai khou, Poubauhmei le, ai ruina tingkauh tuang neihlamei ta tei rigunna bam khang, mi kandih khou hei ryanra ryanriumei azuh nai bam khwan sini, tingkauh ta machunna bam khang nkhalou o twna nai khou, puni aniu pui Mary rui ni aniu khang huayneyloumei sw diu. Saint Rita asei tuang feast day aniu ngai bam tuang kamei rui ni aniu khang huayneyloumei sw diu tho. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna naimei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.